قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Къуран аятланы маъналарындан Суратун Нисадан гелдик 112-нчи дарсгъа. Гьали бу аятлар баян этежек, иншааллагь рагьман, эргишилерден ва къатынгишилерден пайлар тиеген адамланы. Адам оьлген сонг, оьлюм бар халкъгъа бар зат дагъы. Не айта Аллагьу Таала? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. 23-нчю аят. Сурату Нисадан Аллагьу Таала айта, эргишилерден ва къатынгишилерден биз этдик деп айта варислер. Алдын къатынгишилеге пайлар бермей къоя эди, ислам дин гелгинчеге. Аллагь айта, эргишилеге ва къатынгишилеге тиеген пайлар бар. مما, ол затлардан, ترك, къойгъан, الوالدان, ата-ана, والأقربون, олай ювукълар да. Ким оьлсе де, къатынгишиге де тие, эргишиге де тиеген оьзюню пайлары бар шоланы малындан. والذين عقدت أيمانكم. Алай адамлар, сиз оьзлер булан сатыв этген, ай, сёз байлав этген, бирев-биревге кёмек этежекге, варислик этежекге, فآتوهم, сиз олагъа беригиз, الآن نصيبهم, оланы пайын, من الميراث, мирасдан, وهو السدس, алтыдан бир пайы деп айта. إن الله كان على كل شيء شهيدا. Аллагьу Таала бар затгъа шагьат деп айта. Бу аят насх этилген. Алдын болгъан. Масала, бир адамгъа, къурдашынга: «Сен мени бугюнден сонг къардашымсан. Оьлсем, варислик де этесен», — деп, шо къардашым булакъла болгъан. Шоланы пайы алтыдан бир пай болгъан. Муна артдан буса тайгъан. Аллагьу Таала айтгъан, къардаш тюгюл адам, о къардаш болуп болмай. Булай къурдаш болсун, нечакъы ювукъ болсун, амма къан къардаш болуп болмай. Пай тийип болмай. Пай тийип болмай. Сонг Къуран аят тюшген: وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. Къардашлар бир-бирине бек тийишли Аллагьны китабында деген. Алдын шолай этип, мени къаным, دمي دمك, мени къаным сени къанынг. Сен мени оьлтюрсе, сени гьакъынгны сен алажакъсан. Гьали биревню оьлтюрсе береген тюелер бар чы. О тюелени ким ала? Ёлдаш алып, къурдаш алып къоя. Шулай затны ислам башлап, алтыдан бир пай этген. Сразу тайдырып къоймагъан. Къыйын болма адамлагъа, ма, олай къурдаш тургъанман, мен сюймеймен деп, къардашымдан ювукъ деп бола бирев бар. Нечакъы ювукъ болса да, варисликге отношениясы ёкъ. Къурдашынг буса бер, биле сав вакътингде бер. Кёмек эт. Не зат сюемсен, кёмек эт. Амма оьлдюнгмю, битди сени ишинг. О сени варислеринг пайы. Бирдагъы айтма да айта болгъан олар бир-бирине: هدمي هدمك. Экибиз де балики ябушуп къойсакъ, сен де, мен де эки къурдаш, мени къаным сагъа гьалал болсун деп къоя болгъан. Шону да тайдыргъан. Сени къанынгны сен гьалал этип сен болмайсан. Сени къанынг сени ихтиярынгда тюгюл. Сени къанынг, сени къатынынг бар, яшларынг бар. Олагъа, олар языкъ къалма тарыкъ тюгюл чю. Сени оьлтюрген адам сенден, сени гьакъынгны олагъа берме тарыкъ. 100 тюени берме тарыкъ къатынынга, яшларынга. Гёрдюнгмю? Мени къаным, мени этим, не сюйсем этемен деп, пёшкелеринги берип боламысан, юрегинги берип боламысан? Болмайсан. Бу Аллагьу Таала берген аманат сагъа. Гёрдюнгмю? Шолай айтма да айта болгъан. Эгер сени оьлтюрсе, сагъа берме тюени тарыкъ, бирев душман оьлтюрсе, тюелени мен аламан дей болгъан. Шолай барысына гери ургъан. Эгер шолай любой затгъа ортакъ болабыз деп договор гери ургъан. О янгыз ислам дин гелгинче де болмагъан. Ислам дин гелгинче болгъан о. Ислам дин гелген сонг да болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Маккадан гелген бусурманланы ва Мадинадан гелгенлени бир-бирине эркъардашлар этген болгъан. Ва шолар да шолай варислик эте болгъан бир-бирине. Сонг Аллагьу Таала шону тайдыргъан. Шо бар затгъа Аллагь шагьат, гёрюп тура, шондан сонг дагъы шо затны юрютмегиз деген. Нечакъы сёз берген бусанг да, къол алгъан бусанг да, къурдаш къурдаш кюйде. Гьали гелеген аят неченчи аятдыр? 24-нчю аят. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Эргишилер Мусаллатун деп айта. Къатынгишилени уьстюндеги адамлардыр деген. Ай, тарбиялажакъ. Оланы къолундан тутуп яхшы якъгъа айландыражакъ. Неге? بما فضل الله بعضهم على بعض. Шолай Аллагьу Таала эр гишини оьр этди. Илму булан, гьакъыл булан, оьрлюк булан. Къатынгишиге зулму этмек булан тюгюл, рагьму, наоборот. Ай, къарай, ону гьайын эте. Эр гишиге намус кёп салынгъан. Ону инжитсин, зулму этсин деп тюгюл чю Аллагьу Таала ону оьр этгени. Оьр этген шо анасы яшларына къарайгъанда йимик къарамакъ. Ону бир-бир адам бар, терс англап къоя. Эр гишини сыйлы этген деп, сыйлы этмеген. Сыйлы Аллагьдан ким бек къоркъса, шо бек сыйлы. Эр гиши буса да, къатынгиши буса да. Аллагьдан къоркъгъан адам шодур бек сыйлы адам. Къаввамун деп айта, гьар затны тургъузагъан, уьстюне къарайгъан адам. Контроль. Неге эр гишини Аллагьу Таала уьстюне этген, оьр этген? وبما أنفقوا من أموالهم. Неге тюгюл эсе бу эр гишилер оьзлени малын харжлайгъан саялы олагъа. Малын харжлагъан сонг о тынглама тарыкъ чы бугъар. فالصالحات قانتات حافظات للغيب. Шо къатынгишилер, шолай эр гишилени тюбюнде болма да болуп, иманы да болуп, эрлерине тынгласа, эрлери ёкъ вакътиде де саякъ айланмай, гьалал кюйде турса, малын да сакълап, авратларын да сакълап, санларын да сакълап, гишилени бойларын, санларын ачып айланмай, дагъы да гьарам затланы да этмей. بما حفظ الله, бима, о зат булан Аллагь оьзлени сакълагъан кюйде. Ва эрлери оьзлеге васият этген кюйде. Шолай турса, гележек ахырда маънасы. واللاتي تخافون نشوزهن. Амма бириси тайпасы, сиз бар затны этесиз, о къатынлар сизге тынгламай деп къоркъагъанларыгъыз, къарасанг, аламатлары бар, шо тынгламай, инамсыз къатын о. فعظوهن, дей Аллагьу Таала, айта, не этигиз дей? Уругъуз дейми? Айтмай. فعظوهن. Олагъа ваъза этигиз, ай, къоркъутугъуз ваъза булан. Аллагьдан къоркъутугъуз. واهجروهن في المضاجع. Ва тёшекни алышдырыгъыз деп айта. Ятагъанда къырыйында ятмай, шо рази тюгюллюгюнгню билдир деген. واضربوهن. Шо вакътиде де сен гьали ола, бола чы бир-бир къатынлар, ятмаса къыяматны къыркъында къалмаймы, къырыйыма гелмей деген къатынлар кёп бола. Бар, бар, бар. Шолай сен айрыча ятгъанда да сенден аварасы ёкъ къатын. Сен этеген затны яшланы оюнуна санап къойду, пешемеди. Мысгъыллап къойду сени. Шо вакъти не этесен? Ана, шо вакъти, واضربوهن. Шо вакъти уругъуз дей. Юмурукъ буланмы? Аякъ буланмы? Тюгюл. Алай кюйде уругъуз. لم يرجعن بالهجران غير مبرح. Яра салмайгъан кюйде, къаралтмайгъан кюйде. Урма ярайгъан ерине. إن لم يرجعن, шолар къайтмаса, шо сен айрылгъанда да, шо вакътиде де къайтмагъан заманда, яшгъа урагъанда йимик, сююп урасан чы яшынга. Шолай къатынынга сююп урасан. Яшама сююп шону нормально. Бир-бир адамлар, къатынлар бола, англамайгъан. Яшлар да бола, урмасанг англамайгъан. Гьали англатажакъбыз нечик урма тарыкъ экенин. Ону дазуву бар урагъан кюйню. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Сонг, сиз яда ургъан заманына, яда айрылгъан заманына, хатиринг алып сен ушатмагъанны билдиргенине, шо гелип, ула, гечип къой деп сагъа сонг тынгласа, тынгласа. Ондан сонг дагъы да урма ёллар излеме дей. Я, тюнегюн сен шулай этген эдинг чи, сагъа бугюн урма сюемен деп. Я, тюнегюн этген эдинг чи, шо саялы сагъа бугюн этемен деп. Шо зулмуну, шо осал затны этмегиз деген. Атамсыз этеген зат. Гечемисен, Аллагь учун геч кюйде. Къайтдым, адам ошибка болгъан, болгъан. Геч деп айт. Ёл излемегиз дей. Аллагьу Таала айта, излемегиз ёл дей. إن الله, Аллагьу Таала, كان عليا كبيرا. Оьр болгъан, уллу болгъан деп айта. Сен ондан гючюнг кёп деймисен, Аллагь сагъа эсинге сала, Аллагьны гючю кёп, сенден кёп герегинге, сен этеген гюнагьларынг бириси онда-мунда къырда айланып, о якъда, бу якъда, Аллагь сагъа да берип бола азапны сюйсе. Гечип къой дей. فاحذروا, сиз сакъ болугъуз, أن يعاقبكم. Аллагьу Таала защита этип тура о къатынланы. Сизге Аллагь азап бермекден, إن ظلمتموهن, о къатынлар осал деп сиз зулму этсегиз, гючлю болгъан, оьр болгъан Аллагь сагъа азап бермекден сен къоркъ дей. Гьали гелейик бу аятны маъналарына дагъы да. Гьали къатынгишилерден эргишилени артыкъ этип сыйлай деген маънада кёп маъналар бар. Кёбюсю алимлер бар да, дюньягъа айтылгъан алимлер эргишилерден болгъан. Пайхаммарлар эргишилерден болгъан, гьакимлер эргишилер болгъан. Мисал, къатынгишилени башы тутса, олар гьакъылындан, чувстволары оьтюп къала дей. Мисал болукъ. Мисалы, олай болса, яйылып къала. Амма бир-бир къатынгишилер эргишилерден сыйлы экенине къаршылыгъы ёкъ мунда. Гьали биз билебиз, Марьям, Иса пайхаммарны анасы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю анабыз Хадижат радияллагьу ангьа сыйлы. Бары да эргишилерден артдагъы. Кёп де Фатимат радияллагьу ангьа кёп де сыйлы. Эргишилер артыкъ экен, неге тюгюл эсе, жумалагъа бара, жамаат намазгъа бара, къазаватгъа бара, оьлмеге бара тюгюл. Эргишилеге дёрт къатын алма ихтияр берген, женнетде дагъы да кёпню берген. Салмакъ, айрылмакъ эргишини къолунда. Шолай эргишини къолуна Аллагьу Таала салгъан. Амма яхшы амал ким кёп этсе, шо Аллагьны алдында сыйлыдыр. Гьали мунда эсгерди чи, мунда эсгерди, «فعظوهن» деди. Башлап насигьат этигиз деди. Артда тёшек ерден айрылыгъыз деди, сонг уругъуз деди. Шу гезигин этмеге де борч деп айта эргишиге. Сразу, сразу шонда булап урма башласа эргиши, шо Аллагьны алдында такъсыр, гюнагьгъа тутула. Башлап насигьат этме тарыкъ. «Гьей къатын, мен сени эрингмен, сагъа гьакъынг бар, мени гьакъларым юрют», — деп шулай насигьат этме. Шо вакъти англамаса, шо къатынынг алгъанын билдирип ятмайсан. Бир-бир эргишилер бола, азына, азына кепи бузулса, къатыны булан бир жума ятмай, эки жума ятмай. Лап олай осал болуп къалмагъа да эргишиге тюшмей. Гьали бирдагъы масъала, урагъан масъала къатынгишиге. Нечик урма тарыкъ? Уруп сюегин сыдырма ярамай. Яра салма ярамай. Ва урмакъ да къачан ярамай? Шу сен айтгъан затны этмейгени мекенли токъташгъан заманда. Гьа, шу мен шу урмасам, гьа, болмай шу дагъы кюйде. Гьа, шу лебик эте, яда, мисал, айтгъаным, уьйден чыгъа, токъта дейсен, токъта дейсен, токътамай. Я токъта, къатын, гетме дейсен. Я гетемен деп чыгъып бара. Шо вакъти я токъта деп айтаман сагъа деп. Азына шогъар чыкъма къоймай шолай. Шо вакъти деп айта. Озокъда, оьктемлик геле о ерде, гет атангны айланайын деп айта кёбюсю адам. Озокъда, о ерде бираз рагьмулу болмакъ гёрсете. Гет деп уьйден чыкъса не бола? Халкъ биле, халкъ билсе дагъы да къыйын бола. Тютюн бек яйылгъан сонг жыйып болмай чы ону. Артда кимге эрши бола? Эки де эр-къатынгъа бирче яшайгъан эрши бола. О саялы сабур болмакъ тюше. Уьйдеги затны бола-бола туруп къыргъа чыгъармай. Дагъы да къолай урма яраймы? Арты булан дагъы да керен повторять этме яраймы дей, ярай дей. Шо пайда болуп эсинге гелемсе, ярай дей. Амма бу насигьатгъа обязательно тюгюл, гьа, шулай насигьат этмесем, шу терс гетежек деп, шогъар токъташмасанг да, просто балики, я магъа неге айтасан, мен этеген яман затым ёкъ деп айтма ихтияр ёкъ къатынгъа. Я, эс тапдыраман, балики адам не болуп алып да бола деп насигьат этегенге огъар очереди ёкъ. Очереди ёкъ. Насигьат любой вакъти ярай. Пайда бере буса да, бермей буса да. Сонг Аллагьу Таала сизге артда огъар зулму этмеге, эгер шо къатынгиши сиз айтагъангъа гелсе, шогъар зулму этме ёл къоймады дей. Ёл къоймай деген, урма ёл къоймай деген зат тюгюл. Гьатта шо бетлешив бар чы, шо да зулму деген. Бир-бирде сёз булан салагъан яра, пичакъдан салагъан ярадан, ургъандан яман тие дей. Бар чы олай сёз да, о яман зат о дагъы. Шо саялы янгыдан эришив янгыртмасын учун шо зулму этмегиз дей. Къайтарып шо къатынгиши къайтарып яман болса, сен де шо къайтарып башлайсан. Сёз булан, айрылмакъ булан, заман гетсе, я алда гезик сагъа айтгъан эдим чи деп, бу гезик сразу уруп къойма ярамай. Янгыдан къатынгиши такъсыр этсе. Гьар заман гезикни юрютмеге борчлу болуп къала. Ёкъ ерден Аллагьны алдында гюнагьлы боласан, гёресен. Неге Аллагьу Таала сакъ болугъуз, Аллагь сизге азап бермекден деп айтды? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айтып тура: «استوصوا بالنساء خيرا», къатынгишилеге яхшы болугъуз деди. Пайхаммарны васияты. «فإن المرأة خلقت من ضلع». Къатынгиши яратылгъан эргишини къабургъасындан. «وإن أعوج ما في الضلع أعلاه». Къабургъаны лап да оьрде бек бурулгъаны оьрдегидир. «فإن ذهبت تقيمه كسرته». Шону тюзлеме сюйсенг, сындырарсан. «وإن تركته», къойсанг, «لم يزل أعوج», къынгыр кюйде къалмас деп айта. «فاستوصوا بالنساء خيرا». Къатынгишилеге яхшы болугъуз деген. Шуну булан кёп бизге маслагьат болду. Оьзюбюзню юреклерибизге, оьзюбюз англамагъа бир башлап, гьей, токъта гьали, мени борчум бар гьали шунда. Аллагь магъа нечик айтгъан, шо кюйде этейим гьали деп, шо къатынгиши тынгламагъан заманда урма чапмай, яман сёз сёйлеме башламай. кюю булан юрютмеге магъа да ва сизге де ва бары да бусурманлагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.